Sum le pai neilou kihi jeh in. Hol in thei thei a kihol in na. Mi lungset a kichang in. Tun lha ka ga release u chu Pathen lungset in, ai, mihem thanom thei in na, nang namun. Ningkum Jennifer release ka bol sang uva mihem tam jo de hi theng pen a. Kop, ahivanga chu tuni chu iti sei da ham. Suna hi kibol doh hen nang jan nam le mi lhom deu inte ti pa na. Lungthim ka nei jeh a chu special guest, VIP, chief guest jouse, i ngailu jouse na. Ahung thei jouse chu. Sun pung 2 a hung uvin, pung 4 a kana kichai uvin na. Amaho chu hung nalai set lou, tuni kho chu hol nei dol lou diu hin. Hello, supte ho, avel in nabonchauvin, nakhopa kahin bol kit in. Tunia itobang content ni vet diu ham tile, tulai tah a, inam sunga film nomtah, trailer jong ina vet kha diu, tahsan umin, Chonlambei film kiti chu, Pi Vengnung Gumut toh la release na in, kei jong loipa Tony Sangboi in, kamin ahung chung in invite in bol in kaga che in, Pi Vengnung Gumut toh la chun, mipi jong atam thei in, mipi ho, na, a film nom nam ahilou le, 10 out of 10 la ijat napeh nom am ti ho, actor actress ho them nasah nam ti ho kaga dong in ahile, a feedback chu hoi mama jing in na, a film jong anom in, ahuti chun sopi le namun tinam jousen, Kholkon TV apps a khu hung kijoh ding ahi in. Aman hi ahile, 210 a hung kijoh ding ahi in. Sopi le namun tinam jousen, Kuki chate jousen, ka subscriber hen lang, i ngailu jouse titan, ahutin, Kuki chate jousen, 210 ahin, Kholkon TV apps a hung kijoh ding ahitan, hichun ngailu nei tah in, i film u, i nam sung u khantou thei ding film langa machal thei dingin 210 in tam hih ong le, thanom tah in, ngailu nei tah in ana chohpeh uvin lang, ana vetpeh uvin lang, film anom mong mong in na, kei kahi a kaga sei phat ding poi, na vet teng le nahet diuvin, na kisih lou ding ahiuvin. Lungset jong um in, a film che dan jong anom a nom jeng ahi in, huti chun actor actress ho na kimanchah dan u, lha ijat na suhlut am ahilou le, na film thona hah nasah pen ahilou le, anopna pen ti ho na, a location ho le na shooting am ti ho, actor actress ho kaga dohna jong um in, video hi hung sao kha mai ten ka kihoulimna hi, jong le, asao kha tang le vet dan nei them tin abul a pat jo chan kin vetpeh uvin lang, hiche vlog kahin bolna Chonlambei ka bolna hi abul a pat jo chan kin vetpeh uvin lang. Thanom tah in nei vetpeh uvin lang, mabana jong content hoi tah tah, mi vet nom thei ding, nangho vet nom thei ding, kahin bol jom jing ding ahin, nangho nei support uvin lang, 35,000 subscriber hi nei suhlimpeh uvin lang, ken jong ka jo chan a pan kan lah ding ahi, nahuti chun nei support uvin lang, Chonlambei film hi Kholkon Apps TV a hung kijoh ding ahitan, 210 in, ngailutna nei tah in ka nam mipite jousen na chohpeh dil dil diuvin kahin temin, ipi le video thanom tah in vlog chu enjoy na bol uvin lang, comment pha pha, comment hoi, views hoi, views pha nei na peh diu temna le hetsahna kanei chan chun tin, thanom tah in video chu ve ve tin, vlog chu enjoy na bol tau te, chan chu tan te, kakipah e. Hello guys, hi netauvin Huili Film Production, Chonlambei, Tony Sangboi film na, hi Chonlambei Thadou Kuki feature film hi, tun lha a Pi Vengnung Gumut toh la hung kilha doh ding ahitan na. Hilai screen a hung kitah doh ding ahin. Kap ding, chulai mi jong um nai pon na. Neo teng le mi ahung tam teng le nan kap ding katin. Tua hi mi dim nai le, neo teng le mi ho lai pa jong chap jeng ding ahin o. Neo teng le mi ho neo ho question na dong hitiuvin. Ban ne chan na ve jing u te o, mi ahung pa na kap kit tauvin nge chan chu ten ve ta. Hello guys, tuin ban chal kit tiuvin, tua hi a film neipa ti tau tin, actor Tony Sangboi na, tu chunga hi ama hi a main ahi kit in, ama dinga hi film hi ahin tho tam thim tan, neokhat mipi het dingin a film tho dan ho ahilou le, hoilai lai muna atho ham ahilou le, iti kimanchah ham ti, ni ijat asuhlut ham tua neokhat gasei le phan te. Kipa me a, Chonlambei film hi ka expect sangin aboipi hah lheh jengin na. January date 5 a shoot ka kipat u ahin na. Pathen lungset a tuni kho tarik 9 a kihong doh pan ahin, sum le pai neilou kihi jeh in. Hol in thei thei a kihol in na. Mi lungset a kichang in. Tun lha ka ga release u chu Pathen lungset in, ai, mihem thanom thei in na, nang namun. Ningkum Jennifer release ka bol sang uva mihem tam jo de hi theng pen a. Kop, ahivanga chu tuni chu iti sei da ham. Suna hi kibol doh hen nang jan nam le mi lhom deu inte ti pa na. Lungthim ka nei jeh a chu Special guest, VIP, chief guest jouse, ingailu jouse na, ahung thei jouse chu. Sun pung 2 a hung uvin, pung 4 a kana kichai uvin na. Amaho chu hung nalai set lou, tuni kho chu hall nei dol lou diu hin. Tujan a hung ho chu VIP family ho khat le ni ajauvin, chule ticket cho na, ticket sale jong ahoi in na. Tuchung chu kipa um in. Asang asang alak lak kamu hi katin ahipoi. Eingailut nauva na, einel lou tuchung chu. Acho ajeng u ahin mipi hon. Kuki film ngailu lheh jeng tauvin na. Chule nangho media hon nang hitabanga coverage nahung bol uva, film hit nam hit ham, blockbuster hit ham, flop ham ti chu na. Nahung het nang chu kipa um in. Director kahi mana kakisei phat ahipon, climax scene a pat na chu mi hi boring behseh pon na. Abul lam chu ol a hung kipan a, hung gangjap ol a che kit hung pohkeh ahin na. Chonlambei film chu story jong sei dau tin. Tulai story sei le min kigo pai pai in na. Hia chu lha li lha nga kan boipi u hin na. Lhakit khu World Cup season ahi tah jeh a chu, genthei tah a kibol chu lhakit dunga release leu vang World Cup jeh a chu effect pha ding ham kati jeh a chu na. World Cup hung kipan tah bah le, nobody is going to watch our movie. Jeng chu, koima chan i film vet lou diu chu. Khai cho loi film po eiti diu chu. Lakh 5 lakh 6 kisen na chu mo se hi di. Tun nga chu, alak alak katup ahipon. Ahun kituh kasan na, March kana target ahin, neokhat sum le pai kana neilou jeh a chu editing na kibol gei na. Kakihol kit, gari hong kajoh, ka phone hong kajoh na. Tia chu, kipe jou phat na chu ka film chung lolhing hamham ahin. Tuni March tarik 9 ni nga chu Pathen lungsetna Kukiland a kihong doh ahitai ti chu kahin phongdoh in, mabana jong hi mun chom chom a kahin kap lele kit diu ahi, Singngat area a pat. Oh, ahile, Jennifer na, Jennifer film a, na first, nang a dia na film thona hi, nang panna mong mong ijat tam? Kahe jou jai pon na, main role a kei kana kichem ba pon het diu hin, kum 5 lang chu villain, Boina Meipi ti ho khu na, teng nei pi pi ham album ho a villain a kana pan. Pu Frankie Suantak film The Mother Day chu. Chia chu main role kahin tuh pan, ban a kimu kit kah sen Jennifer, teng le, tua hung soh di khat um pai in na, lhakit na, ka jo ngai um kiti khat. Hiche vang hi tu chunga Chonlambei sanga hi, nasa kasa hin a story kha hung soh teng le, akap lou um lou te hin. Gamnoi mi film, pa le cha kingaina thusim ahin. Chonlambei jong a unique nasa diu katahsan in na story line chu koiman mo hetdoh lou te hin. Kei kahi a kaga sei phat ahi sir. Okay, aban le. Tua hi mipi, nangin ajih ho, naho athon ahiuvin na. Actor actress hi, mihem hina chu alhing lou jong um ding ahin na. Ahile, them nasa ana um ham ahilou le, them nasa louna um ham, hoilai kichu kivat hah nasa pen a nakapna lah uva scene a. Tuchung crew member ho hi 90% mi thah ahin na. Except Demi toh kei tailou chu na. Mi jouse chu junior artist ngen ahiuvin. Pachat um mama jeng tule chan a eidinpi u hin na la in mai lang kho eingau speaker ho insung ho asuhtheng na mun na. Kadem nom poi chu mi thah, mel thah kiti chu film a hung isoh pat teng eijong na kithem lou ahin na. Alunglut mong mong ho tailou chu ki perfect lou ahin. Ka crew member ho chunga kipa thu kasei in na. Tu chan a eidinpi nalai chu ahin. Mabana kong kalson be diu. Ale, last na ding gasei tin na. Mipi Chonlambei film hi ave nailou um ding ahi in na. Tamjo hin ave nailou diu chu na. Achule, ipi apps a nakoi got ham ahilou le, mipi ho koma, ngehna neo khat ga chai na ding. Kipa me, apps a hi kahin koi ding ahin na. Ahivang lhakhat sung beh ahi show, charity show kalhai lou le budget na. Nung mu hahsa chu. Mipi te hon nei ngailut nauva, Tony Sangboi nei phone nauva. Na film chu keiho khong kap mo te, sang hijat, insung a hijat, kadon pe diu ahi tia, ahin sei um le vang chu. Kape doh jeng ding na, film vang leak sah lou ding number one na. Laptop jeng a koi kaphal pon, tu chunga, ajeh chu kagimpi behseh jeng in na. Neilou sasa in gap leuva kabol tabang ahin. Hia chu Chonlambei film venom jouse, hoilai thinglhang kho hijongle. Nin call jeng thei jo ahin. Nei adoh pen chu ipi tai. Film mipi achoh thei ding a chu na. Mipi na vet nom teng leu online system a na. OTT atiuvin tulai sap le lang ten. OTT platform a hi Kanam Jam inei uvin, Khulkon inei uvin na. Tu chunga vang theng pen a Khulkon TV a kakoi te hi loipa Seipu apps a kona ti chu. Ijat jat a nakoi dem mipi choh thei ding a chu. Man baicha, aneo na lian nong ga choh thei, dangka 210 a kan joh de hin na, 210 a. Hichu mi a sanga ho tam jong hilou, lhom jong hi deh lou deh hin. 210 a family nei na vetpeh jeng thei jong. Android choi hon nong, na vet jeng thei jong na, iPhone choi hon nong. Khulkon TV apps inei un. Ajeh chu chu kho trusted ahin na. Kanam Jam a ana kijoh jin na, ima hong afel uvin na. Kipa um in hijongle tu chunga athah athah kaga bel e. Okay. Kipa um in sopite ho, loipa Tony Sangboi in sei tan, Khulkon apps a hi tuni releasing kichai pan pan ahin, alum, kidom lha pan pan ahin na. premiere show kibol pan pan hi in, hijeh chun apps a, Kholkon TV apps a hung kiso kha ong le ngailut nei tah in jani le cheng 10 a ka nam mipi te jousen tom le tam le kingailut vetsahna na chohpeh uvin lang, kho le veng a ahin joh kha uva jong le na chohpeh cheh diuvin temna le hetsahna kanei uve. Chan chu chan te. Charity show ahin bol kha jong le ngailut nei tah in, akho kho ahin bol kha le ngailut tah in ana kithopi utin, ana chohpeh cheh ute. Chun chun ka kipah uve. Ole, le kipah. Guys, tu chun Chonlambei film chu tu chun akichai in, mipi a kona review neo khat ana ngai lai tiuvin, itobanga nom am, Jennifer toh ipi kikhetna um am ti neo khat kan sei ne, bul a pat jo chan ve ve lang. Na min toh ma he u nang? Lalboi. Lalboi lai hon hi ai. Thingkangphai ka mi. Thingkangphai hon a. Ahile, ti nang a dan a first time ham le ipi ti second time ham? First time hi tia. First time na. Ahile Jennifer chu na vet am? Jennifer chu hoitah ka vet lou. Oi, bang a le, a film che dan hi na. Jennifer toh hoiche nom na sa jo ai? Ani nom e. Tin ha chu, anopna chu, star ho jong afu thei in na. Chule mel jong mel hoi thei uvin na. Chukit jong le star play ho jong chu acting jong athem thei uvin. Ahin, avan khat u kasa hi, alapi jong chu ka ngaidoh hi uvin, hoilanga um ham. Alapi um lou na. Tu suna chu release hung bol chun, alapi la asa uvin na. Ale tun la chu film a chun ka mudoh kit hi ti, hoilai a kam lou ka me le. He thim pon na. Ajong le, eti chu neo kha ka ling ati, ajong le film chu anom e. Nom na. Ale. Nom ka sa e. Ale 10 out of 10 la ijat na pe nom ai? Ha? 10 out of 10 la review ijat na pe nom, star hi? Star hi 10 out, 8 tabang ka pe nom e. 8 tabang na. Ijat chu 8 tabang chu ipi jeh a adang ho chu 2% chu ipi jeh a kivat ham ka sei ti. 2% chu kivatna chu neo khat na. A story lang pa chu afu chu fu tho nan, a story lang pa chu tiam, keima mudoh in, neo khat hi ipi ham, ache dan pa hi abul le ale na, het ha diu hiu ka sai na. Numei chapang vet ding ka ti na hi. Ahin, a vet ti mo, eiho ding chun akihethem tho in na. Alhangpi a ta vet ding chun, story neo khat, alhangpi a hin cover ding pa chun, numei chapang ho dia chu theng neo khat het tim, ajat dam ti chu ka ga gel ahin na. Jong le, a tho na. Oh, ale, a vet lou lai ho ding in na. Anop dan themkhat ga sei u chu ni ding in na. Vet lou lai ho ding, vet nom tah film, Chonlambei hi vet nom soh kei diu ka tahsan in, vet nailou ho jong, keihon tun lhan ka ve uvin, film hi anom in, chule star play ho jong afu that uvin, akichep dan u jong na, action ima jong afu tho mama in, vet nom ka sai. Na. Ale la, chan chu chan kipa. Hello guys, tua hi Chonlambei film a actor pa nopi tiuvin. Ama hi tu chunga ipi role a pan ala ham ti ho neo khat asei tiuvin na. Film a chu ipi nom asa mai lou le, ni ijat a suhlut ham ti ho neo khat na dong ute, neo khat. Ka kipah in na, masapen in na channel a na, nin ko jal in kipa thu ka sei na. Film a ha ka sah pen chu ahile, item, expression hi na, expression ka ti dan pa chu love story chu ahile, kibol jep jep ji to na album ho a, pa chu, ya, lunghan a ga ka ding, lunghan ka pa khu, ka dan ang ga chom chom na, chu ha ka sa in, khat chu pi te, ni do. Na film thona uva na, ni ijat ho na suhlut uva? Ka suhlut jat u hi, lha khat val hin na. Ken ka suhlut jat mong mong kei sin ka chu le, lha khat e. Lha khat na. Ahile, na film thona uva hin, ipi ham, actor, actress ho, ahilou le alhinglel mi na um ding hin na. Hoilai mun a shooting na che na, amun alhangpi neo khat ga sei u. Amun hi eiho Lamka town sung mama hin na. Chulai hi khat le ni a ja kha behseh lou hin. Chule Khokon pa anunga, Khokon nunga park neo khat hung to khun, tiam, Ella Farm ho na. Chu tabang chu kijang ahin, chule in thupi jep jep mo kijang hin na. Chule actor actress a ha, Anom ti jong chu, i lal phat jong le akha jin na. Kilungtona ahung um lou phat le, ahivangin ka vet dan in, media hung lut ho hi apha soh kei kati hi na. Ahile, aban sa kit tive, na film tho hi na. Na role hi nangin ipi ti sei da, nom nasa am ahilou le, na lunglhai am ahilou le, ipi ti na gel am? Kei chu, ipi sei ding ham, min role ipi ipi chu ka san jing na. Ahahna khat chu ahile, ka sei banga chu, hiche tabang villain lampang hi, a main tabang ahi banga chu, hiche tabanga villain lampang hi ka bol kha lou jeh a chu, ha ka sa hi na. Jongle, min ipi ipi chu ka lah jing ji. Ahile, Chonlam Bei film hi na. Mi ave kha lou jong tampi um ding na. Jennifer film toh Chonlam Bei, nangin hoiche, a story che dan hi, hoiche mipin ve nom jon te tia na gel am? Jennifer vang khu, ipi ham, love story, fight scene jong chu ahi na, love story tabang ahi na. Tua hi, alhangpia, fight scene jong hi, akou lou ding. Eiho society a ding a na. A best pen a bal a stunning hong kibol, a bal le, love story chat ahi, love story tabang ahi vanga chu. Ipi ham, outlaw tabang mong mong ahilou le, ga sexy lang thim ahin na. Chi nu le pa te he khilou ma hile vang chu, hung bui mai thei hin tin. Chi ahile, eiho la chi tabang film um lou toh. Chule, standard jep dem ta kibol hen na. Chi dress jong, ahoina thei pen a kila hen. Okay, ahile mipi na, Chonlam Bei film hi ave nailou ho dingin, anop dan, themkhat mipi ga ti sei le chun phan te na. Anop dan vang hi film jouse chu nom soh kei hin na. Tua hi vang ka expect dan a vang hi eiho Kuki society a dinga hi top a ka lhen doh hin na. Chi, ana ve vin lang, kisih pouvin ate ti jong chu ka sei nom hin. Ahoi mama jing ka sei banga chu fight scene jong hi mun dang dang a i bol lou sanga ahoi jo hin ka lai. Okay. Chu hichan chu hin tin, ahilou le tua a last na dingin 10 out of 10 la rating ijat na pe nom am le Chonlam Bei film hi na pe nom am? Eiho society dinga chu 8, 9% ho tabang ka pe nom e. 8, 9% na. Ipi jeh a na pe nom am chu? Crew jong tam chu na. Eiho la chu crew tam lou ding, expense jong lhom ding ti dei ho na. Tu chunga vang chu le crew jong tam, ahilou le chomcha khat doh jong tam ahi na. Chu chu, kei vang kei jou tapoi jong le, nikho jong asot in, aban le, editing jong hi, eiho Kuki society dinga athim loi tah khat kikou hin, aman abol hin, chule background music jong, aban le recording jong athim cheh kileng hi. Director ho jong, ahoi mama jong hoitah pang hin na, chule script writer hi, apola kona kum khat val ahin jih jeh ahi, kei vang chu flop lou ding ka ginchat hin. Okay. Ale la kipa min na. Le pa, Demi jong hi, i ram vai lama jong hi, achang se jong hi talou ding hin na. Seisa ma banga chu, tulha 21 ni le, ana go lang khat akimu hitan na. Huti chun Zalen muna na bol ding lou na. Zalen. Zalen muna achi YouTube channel na ve jousen, 21 ni le, angai le jousen, nahung lhat pi cheh diu kan ti mai chan chu tan ka kipah ve lou. Hello, guys, tu hin ban, NLC TV in ama hi ka koma ding pa hi seilou he tauvin, la sa thiam jong ahi in, bol mo nei pon na, comedy jong athiam in, tu chunga, Chonlam Bei film a hi i tabanga role na la am neo khat nan seipeh thei dam? Tu chunga hi kei role ga ti le, kei panna hi ga sei dinga chu tamtah chu hi pon na. Tulai a i mun plot hom ho na. Dolali ti de ha, atong dollar hai ho ka hi uvin na. Hiche kah dinga chu sin chomcha dinga in ti mu hin. Kei jong Christmas lai tam hon a len khom, kum thah tam len khom a. Lal tah ka mun la Tony Sangbai hung kai doi ja che pansa ahin. Phat chomcha ka jao man na nei. Oh, ale a film hi, nang, Jennifer chu na vet kha din na. Jennifer a film. Chi chu, tua Jennifer film toh, Chonlam Bei film hi, hoiche akikhetna masa, hoiche nom nasa jo? Jennifer la pen kei chu hoitah kana ve pon na, kati chu bon ka ve man pon ma, bo chu la ka ho ne ho ka kive mi mi jin na. Ana tu chunga hi le, anom mai jong chu kati tho chong le kati, athil kibol dan ho hi hoi kasa na ji chu film, eiho film a dinga chu editing ho jong thim, camera jong thim chong le acting ho jong thim thei uvin na. Chuban jong dia, aja hoi ka vana le. Masang lai a chu camera mai a ka ding ati hi mi jousen agel a jachat khat nei tulai hi mi jouse hi na. Eimite dinga chu sang kasa mong mong hitan. Thil kibol se chu hoi kasa e, kei pan jeh a chu kasei jong ahi deh pon na. Thil kibol dan changkang sa thei mama in. Hiche hi adeh a fighting scene ho bang na. Thil kibol ho jouse a pro thei mama in tan na. I khangtou mama tauve ti chu kasei nom hi. Oh, ale, mipi het ding in na. Ave kha nailou tamtah um ding hin na. Anop dan le, mipin eiho tabang a nop asah ding i vet kha u tan na eiho chun. Ahile mipi ave nailou hon, avet thei ding in neokhat gasei le na chu. Ana ve nailou ho ding kaga sei nom chu ahile. Tu chunga hi, a story chi dan hi kamu dol in, ipi ham tulai a thil phalou, itu chu aga chu aphalou, kimu ti tabang hin na. I vet na hile, tu ding i society uva, ama bol thei kisa a, mi nei le gou hon ama la a na. Ipi ham thil phalou va hin koma ho hi aga apha poi ti chu, achaina chana chu film a kimu hin na. Hijeh a chu koi tabang, ana ve nailou hon chu, ana ve leu chun. Thil jat kahe ve nai le, thanop nop chu um e na. Chu bana jong, adeh a, hitabang i gamsunga sum le pai, tha le jung tamtah senga khangdong hon. I film hi nampi gou khat ahin na. Nunga leiset khang um sunga dinga mang talou ding ahi jeh in. Ana ve uvin lang, tu chunga hiche film bol sopi Tony Sangboi le, aloinu le crew member ho jouse support nan jong, pan ana lahpeh cheh u hite ti chu kasei nom ahin. Chujongle mabana jong i nam sunga khangthah hon, hitobang film ho hin thasetna neilou hela pan ahin lah jing ding ti pa hi keiman jong na katup ahi. Ajeh chu, hetna sunsun a amahon jong theitop ma hin bol jeh uvin na. Kipapi u hitin, ahoilou lai um ahi jongle kihilou tin mabana jong hiche film hi, YouTube a hung kikoi ding ham ahiloule na, sona thei thei a so diu hin cha hi thanom tah a, eihon jong ina vetpi uva, ina tosot diu ahi ti hi kahin sei nom in, Tony Sangboi le aloinu hi ken jong nasatah in kalunggil tah a konin kapachatna thu kahin phong in, mipi ho jousen, thanom tah in ana ve cheh u ti chu kahin sei nom ahi e. Achaina dingin na, Bajang, but not this. Mabana film in najao nom kit dem ahiloule, hin tem kit le nada, ahile mol in nahoi doh dem ahiloule. Ipi ti nagel achaina dingin, tona le atahtah in mipi ho gavailhah ti le. Ibola kida ding ham, hinkho khat nei sunga chu thilpha na, aphachom dinga hinkho hi man ding kadei in, film hi jongle set ni imacha umpon. Koi hijongle hetna nei jousen, aphatna dinga chu pan ilah soh kei diu kei jong. Mi bang acting them chu kahi deh poi hijongle, kapoimo na um a le kapan ding ahin, tuchung jenga jong, agenthei lhon, hahsat lhon kavet na le, kalungset behseh lhon a ka sound system hi, tuchunga ken jong kajo chan a, kithopina kapan, kalahpi ahin na. Mabana jong, ngaichatna dungjuia pan kalah jing ding ti kasei nom e. Okay. Kipa umin, Upa Boijang, ama konin hetauvin, mabana jong sopi le nao muntina mi jouse apatna hi nalai in na, athilsoh hi, ban nei chan tol ding hiuvin. Asona mun jouse uva, Kuki chate jousen kingailu vetsahnan, Tony Sangboi film, Chonlambei film atho hi, ngailu nei tah in chohpeh cheh ute, ti chu kahin sei thei chan chu hitante, kakipah uve le. Kipa ume. Hi, story writer Tony Sangboi a dinga ajinu ahin, ama hin itobanga pan alah ham ti chu Jennifer film a jong imu tauvin, abana jong khat ahin bol kit in, hiche Chonlambei film hin itobanga story hi, mi ijat asuhlut ham, ahiloule itobanga pan alah ham neokhat gasei leu chun phante. Kipa umin, sopi mimin, Chonlambei movie release a nahung jao jeh in nachunga kipa thu kasei masa in, chule ana ve ding mipite ho jouse jong, nabonun jan pha tin katin na, jan asot lheh tan, jan kim, jan khang ahitan. Kipa umin, ikhat story hi November a kahin jih pat uva, November a kona hi December a kachai u lhani alut le ti ding. Khatvei kajih chai uvin, modify kabol kit uvin, avel in modify thum vei li vei lang modify kibol a, chea chu story shooting hi kipan ahin na. Chuteng le January date 5 a shooting kapat u chu, tuni April date 9 a chu releasing hung kibol ahi. Oh, ahile, choi jani nang na mai chu, nikhat aban dong kit katin ahile, mabana hina. Tua hi nang director na noi ti na, nang writer na noi a film ijat mong mong na jih doh tam? Film hi kei jih mong mong aumpon, tua pen bou ahin na. Tua hi a first time kiti. Jennifer ahile Crosby Haokip in story alhangpi ti di ana jih in, keihon a screenplay le a dialogue chu keihon kabol u ahin na. Tua hi kei a dinga a first time hi pan ahi. First time pan na. Ahile, tuchung Na film thona uva hi na. Actor actress ho hi avat jep um nasa mai lou le, shooting na mun a suhkhel ha lai lai scene ti ho um thom ne khat na kasei dem mipi a ding. Alhangpi a hi film hi i tho teng le, i actor actress hi alui jong um jin, senior jong um jin, athah jong akitam jin na, eimi chu athanom nom chu kipansah jeng ahin. Ajeh chu sum le pai nei a mi adei jat jat kipe a, nikho thapi a kigoi jou lou ahin na. Athanom a kei jong hung pang inge tile, chi role hi tu o, tia chu training kom hi mi atam a kitam ahin. Chijeh a chu ahahna tah tah jong um in. Minute 5 scene chai ding jong khu pungkah ni, pungkah thum a kibol kom jong um in, khat vei vei le khop um in. Lunghan han jong um ji, ahivang a la, alou thei lou a. Lungneng tah a pan angai in na. Chilang pang a vang hi, film shooting hi, anopna jong, ahahna vang tamjo hi chu. Tamjo. Ahile, aban ga dong king katin na. Maban a hi na. Story hi chi a last di ta mai lou le. Na ji be got kit na lai mi thep nga na kigot am nek sai ga ne khon ga sei te na mipi a ding. Masang ding hi seithei a kinei pon na. Tua jong hi releasing a kichai bang a hi, eimi sunga hi budget hi tamtah tah kiseng tho ahitan, shooting a hi. Ahile, chi isen sisi hin mu kit na ding a chu cinema hall la kinei pon, disc joh na khang la hi pon na. I khat YouTube a bou hi in. Chuteng le online a apps ti ho i nei tauvin na. Chu ho a na joh a, ahilou le charity show ho lhai a, hitia chu sum mu ding, isen jat hin mu kit na ding jong hahsa tah ahin na. Chu ho chu kimu jou ding hinam, ipi ti ding ham, akihe pon. Masang ding vang chu henge, story vang chu aum sau sau nan hijongle iti le kibol doh ding ham, iti a kipan ding ham, aban kibol jou ding ham, kibol jou lou ding ham ti hi seithei imacha kanei nai pouvin na. Tua hi releasing a kichai vang hi charity show hi hung kilhai pan pan ding ahin na. Hoilai lai mun a na lhai diu ham neo khat ka mipi a. Chong chu seithei um lou na. Mi hausa kho le veng a chu ka kichen tin, permission ka kithum in tin, chia chu amahon permission eipeh u le, youth club toh kitho in tin, kilhaipi in tin, hitia chu permission imu mu na chu kikap thei na. Permission imu na lou a chu ithanom le jong le kikap thei kit lou na. Ahile, achaina mong mong in na. Chonlambei ni na film nangin na jih pen hi na. Mipi ho het dingin, ave nailou ho dingin, ipi ham asei na nom nen, achaina na kasei lang na. Anop dan pa chu nangin gasei le mipi te cho ding ho chu na ga dem gasei le jing na. Kipa ume, Chonlambei film hi crew member 107 hel kahiuvin. Athem jong um, athem lou jong um, hahsa tah a kahung kisin uva na. Asun ajan a kalhaipi u, kaginpi kacholpi mama u hin. Mipi te hin abang khat hin nahet thim lou diu hin, ngolkai tabang maimai hitobang thilbol kingolsah jon vah ti ho jong asei um hin. Ahinla, mihem hi inatoh achom cheh ahin na, i talent chom cheh ahin, hijeh a chu film lang bol thei hon ibol diu, lasa thei in isah diu, lou lhou thei in ilhou diu na. Officer kai thei in lekha them hon officer jih doh u hitin, hitia chu ibol theina lang cheh ahi, thil hi kibol ahin. Hijeh chun mipi te ho hin film bol ho hi agenthei dan u, a feel pi thei lou jong mi tamtah na um diu hin, hijongle genthei hahsa tah a imu lou khop khop ma, an le tui ne man lou, don man lou khop khop a kilhai ahin. Tua hi mabana charity show ahung kilhai ahin, apps a ahung kikoi ahin, mipi hon ngailut jal in, min alak alak senga thil ahin bol a, lha 5, lha 6 ahin boipi thil chu, 100 200 cha hijongle ana chohpeh utin, kisupport utin, idam uva ahile. Imasanga hi cinema hall ho in nei uvem, iti igam u ahung khantou a, mihao hon lung ahin gel thei teng le. Chuteng chule, ajoh theina ding apps ho jong hung tam cheh cheh intin, ahoi hoi hung potdoh intin, chuteng le cinema hall ho in nei teng u jongle, lha 1 lha 2 kap jongle hon budget chu ale ding hitan. Actor actress ho jong alhalo um intin, kivahna thei hung hi ding hitan. Sum muna mo hilou, kivahna mo hilou. Hijongle igam dinmun u igenthei behseh nalai jeh uva chu na. Imacha muna umlou lai hin, hahsa tah a kilhai le, ilhai hah nai le sum mu ding, ilhai jou lou le, i budget jong akeh khat jong mu lou ding tobang ahin na. Hijeh chun mipi te hon lungset tah in, hoilai lai a hung kikoi em, ajou teng le promotion video jong hung kibol intin, chuteng le choh thei hijongle neina chohpeh uvin lang, ahung kilhai a, akho akho a show hung kibol jongle, ngailut jal a neina vetpeh diuvin kahung tao e. Okay. Kipa umin, video abul a pat ajol chai gei in ve ho chunga, director nu koma, writer nu koma hetauvin, sopi le nao muntin a um jousen, Chonlambei film hi athah lili hin na, kidom lha pan pan ahin, khu thep thep jeng nalai ahin, khuti jeh chun, Kuki chate jouse chi YouTube channel ve jouse in ngailut nei tah in, i kisupport na jal uvin ka apps a hung kikoi kha jongle, kho a hung kilheipi kha jongle ngailut nei tah in tam hijongle 100 200 cha jongle kithu khom i tiuvin, padal la khom tin ana chohpeh cheh diuvin ti mele hetsahna kanei uve, chan chu ka kipa uve ole. A bet pa na. A ji tha a ka pan ahi. A bet pa ji tha a na pan na. Ahile, ni ijat na sulut uva na shooting na chu? Ka shooting nauva hi, kei a seh seh hi ni 10 val. Ni 10 val na. Ahile, na scene hi, ahah nalai na sah na um ding hin na mi na chu. Hoilai tah chu hah na sah am neo neo khat na sei thei na. Ka scene hi ahah nalai tah ho na. Kei, chi, ka shooting lai uva khu gari accident ka nei hin na. Ka ha jong ka kisuh kha hin, ka ha jong ka suh boh hin na. Chu jong le hoi nai lou, aban teng le, cha jong chu hah ka sah in, aban teng le ka thi ding, kei achaina a khu ka ji amasapa hin ei tha hin na. Aman ei tha ding a khu ei beh hi chu na, ei beh khu. Atah tah ei beh. Hah beh a ei beh kha in ding chu. Hah ka sah pen. Atah tah an beh na chu. Alai tah na, ana veu vin lang na veu, ana beh, a beh pan, a jinu a beh hin na, ana sa mo. Ka tong pa toh ka kijam a hile chu in del hon na. In del hon in tin, hicha in beh na khu. Ei beh na khu, atah tah ei beh kha in ding chu chu. Hah ka sah. Hah na sah na. Oh. Ahile, na film tho sung uva hi na. Hah na sah pen le, anop na sah pen khat le khat ka sei. Nop ka sah pen na chu iti sei ding ham, i loi i gol toh na. Khat jouse a kimuto thei aban teng le, hah ka sah na kit chu, insunga numei ei bouseh kihin ding na. Chule, vale chu. Asei ji ka hepoi, hah ka sah e. Hah na sah na. Ahile, ka thanop jeh a, ka thanop jeh a na, ka jo. Ahivang a ima jouse chu hah ka sah. Oh, ahile nang dinga na film tho na hin ama first time ham? First time. First time dinga thiam mong mong in na, guys, thiam ka sa mong mong in, acting a fu mong mong in. Hoti chun, rating ga bol tin na. Miss Jennifer film chu na vet kha te di hin na. Tua ni Sangboi film masa pen chu. Na vet kha chu na. Chu ka ja ka vet nai lou. Na vet nai lou. Na ahile, Chonlambei film hi na. 10 out of 10, rating hi ijat na pe nom am? Ka he lou. Na dei dei jat chu pe ta. Ham, nangma kigel dan na. 10 ham, 10 la 9 ham, 8 ham nang dei dei na. Sei thei he. Sei thei lou nai le na. Maban a hi na. Film tho jom jing dinga na first time a hi. Nanga pai got tam le maban a na che jom kit nalai dem? Che jom ding jong chu ka thanom ahivanga thao ka kisah val in tin na kei. Ka tha se. Oh, te chu chu kigel se na ngai poi na. Acting hoi mama jing in mi lim le mel na put lou in acting hoi le, ahoi ki jeng hin na. Hoti chun, tho jom jing in lang na. Ama le mipi ko koma na. Ave nai lou ho koma ipi anop dan themkhat tu i ve tauvin na. Anop dan neo khat ga sei thei da mipi het dinga ka sei ni. Mipi het dinga ka sei nom chu ahile. Ka tho nau, ka tho phat, ka tho lai uva aha dungjuia na. Nop jong, nop min gin jong nop ka sei na. Mipi ten jong, nop na sah cheh ding u ka tahsan. Sei bang, kinem. Na kinem na. Sopi u le nao muntin a um jousen Chonlambei film hi, ave nai lou jousen, ana vetpi uvin lang, mun chom chom a hung song kibol ding hin na. Che apatna hin nalai in, aban neicha khu khu a hung kitol long le, ngailut nei ta, loipa Tony Sangboi jal a chu, na chohpeh diu in, tin na le hetsahna kanei, ka kipa uve, chan chu tan tin kipa uve lo.